Bueno chicos, tenemos una lavadora LG y le vamos a poner en carga pesada. Ponemos el detergente y comenzamos. ¡Vamos!
Ya comí, pero...
Bueno, está acá parado en su lavada. Y ahí está. La ropa quedó limpia. Ok. Y bueno, ya. Y bueno, por favor, chicos. Ya hemos lavado la ropa. Adiós. Adiós, chicos.